Welcome to Kingdom of Arakan TV. 135 zat Borma óite, Mog óite, ba dase Kisseng óite, Ciyang óite, beggúne 135 zate dase átiyar handót loi. Aijja Rohingya koume átiyar handót lorar bóle Rohingya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Rohingya zati bái ain, onora gom asó né? Allah dile añí gom así. Bóut báinde hóbora hóbori tuli diya, iyotte buzái diya, iyotte iyan mazé beci cúkuriya. Allah ye onorare jaza háir gorouk. Rohingyar bekubor bazaror mazé Allah ye házir goráiye. Kessú hotábattara hoiyum buli. Hono hotábattara ye heddúr zani yó dibo tottú hono no. Nizor ekkán knowledge, nizor ekkán experience asé de iyanottu kessú hotábattara hoité mone hoór. Onora yó fúni zaiba buli mui acá de ummid gorómor. Allah gorá buli diyan click goijjum. Onora fúniba buli añí acá de ummid goijjum. Ki hotá buli hoilé bái enekol, Rohingya koum duniyai endilla technology zobanat aiyaró, Rohingya koum endilla bekuf kella giyói. Te bekuf kella daker hén ekkán añáre sual no goriba, onorare. Bekuf óiye de añí onorare buzái di. Malaysiar mazé kessú bái inottú bou lager. Bangladecot óite Arkanor zominot óite kessú maiyafuainottú bera lager. Ar kessú bái inottú dase tiañ lager. Ar kessú bái inottú dase Rohingya koumore dóngco gora forer. Te yián kiyólla hoiyé de yián onorattú buzí fara no foribó. Ehón só. Ze moóiccún naki añárar laine moóic aiyér, iín beggún Bormar dalal ókkol. Bangladecottú uggúa moóic de asé, bafor górot fua zaite ai no fare de, héndilla górot zodi aijja gáñt faraiyé aró zodi Bangladecor kemottú zodi maiyafuain ókkol zodi añárar laine ai fare de óile iín hontará aner de? Bormar hókumote, Bormar hókumote Rohingya koumore dóngco gorédde. Yián Rohingya koume buzí kiyá no fare? 100 zon untú zodi moóic aiyér de óile, untú 100 zon moóic aile ere fañs zon foóñsai der, ar aró 95 zon Bormar zalem hókumote dóri, tarare dase jiyol marer, lal ussani gorer. Mogor dalal honnúa? Bormar zalem Mog asé de hozun, Moge untú aner, untú ani ar hoddúrot foóñsce de no foóñsce de direct Bormar hókumotore hoór, héndu dase fañs zon dase mani ikká galai di, hín fañs zon Malaysia foóñser goi, dukká ar cúkke, aró 95 zon dase Bormar zalemor átot fori zargói. Te Rohingya koum bekuf né náki bái, enekko salak onora buzí só. Bangladec giyé de eriyó Bormar zaleme táito no der. Arkanor zobinot táileyó Bormar zaleme táito no der. Toi yián bekuf né, añára ki bekuf náki añára salak? Gom gorí báfa, báfa foribó, hotá buijjó né? 100 zon zodi Barkanottú zodi ai moóic aner de óile, féro zodi fañs zon foóñsi fare, ar zodi Malaysiattú zodi tiribung gorí fare de óile, ekzone 1000 zonore toiyar gorér. Baba, mui cúndor gorí foóñiccóm bái, 5 dinor bútore foóñiccóm bái, 6 dinor bútore foóñiccóm bái, héng hoiyé, óre dase fool ói giyói. Fool ói dase ki gorér? Untú dase moóic ai, dalalore ba dase 50 lak tiañ, 60 lak tiañ di, hín ki Bormar ejen ókkol. Hotá buijjó né, beggún Mog. Moge aní dase ere foóñsai der ek dogot, héntu aní dase ekká aite dase, beggún dóri ere dase Bormar zaleme Rohingya koumore dóngco gorí féler. Yián ki añára buzí no farir de, yián hoité mone hoór de. Añáttu bou lager eri, añáttu bera lager eri, ekzon ekzon muhábbot foillé, tuáñra cúndor gorí lami zogói, cúndor gorí lami zogói. Rohingya koumore zodi endilla gorí ere zodi ek tolobbot zodi dóngco gorí félo de óile, bái enekol. Ó bái, ain bóin ain, hoóñttu buzíba de tuáñra. Ek tolobbot zodi no buzó de óile, keén óibo? Añárar koum de dóngco ói zargói. Ze hóborot saiba só, há? Rengunor mazé dóra háiye bóle 100 zon, Thailandot dóra háiye bóle 200 zon, héndilla héndilla hóbor, há? 10 zon bóle gura fuain, 70 zon bóle maiyafuain, Há? E maa boinaindóre zodi endilla ottacár zodi tuáñra zodi felodde óile, tuáñra anodde óile, tuáñra zodi tiañ no dodde óile Malaysiar báinde maiyafuain dalale hánnassún no anétto, beggún hosúri hár. Ze anor, ze tiañ dor, tar hosúri báiyain ókkol. Toi Malaysiar mazé aní aró bout ki asé, bour loon no hoda asé. Aijja 2 bosór mula, 3 bosór mula bour loon no hoda asé. Kessú Thailandor jiyolot, kessú Bormar jiyolot, kessú asé Malaysiar jiyolot. Aitto lobbot zodi tuáñra zodi endilla Bormar sail dóri no faro, tóile ar hoóñtte dóriba de báiyain ókkol, hoóñtte óiba de salak, hoóñtte óiba de salak, há? Añáttu bou lage dóile aññí zudi gorí lami loi zaigói. Ar ezzonor zor fuare dase añára duk no di. Ar otará ye keén maa baf, há? Malaysialla buli hoiyóre dase zer fuain hozur neelai di féler. Há? Beci buzíbolla dorhar báiyain ókkol. Rohingya koum ki bekuf náki salak, onora báfi só na. 100 mazé fañs zon foóñsar de. Aró 95 zon Bormar átot de, Thailandor jiyole, ba dase Bormar mazé, beci issá Bormar mazé, Thailandor mazé hom. Hotá buijjó né báiyain ókkol? Toóu zodi Rohingya koum salak óiye hoilé, iín añára biccác zaiyum né? Há? Ar ezzonor maa boinoré dóngco gorí, ar nizor zer fuare nize dase bagor galot di félai, endilla keén Rohingya koum, hoóñtte buzíyum de báiyain ókkol? Há? Te acá gorí báiyain ókkol, e ham no gorí faille beci behétor óibo. Añáttu zodi bou lage dóile, aññí zaiyaró dase, zaiyaró biya goron nani yián behétor óibo bolla. Te acá gorí onora Rohingya zati báiyain, maa boinain ókkol, tuáñra ze tal zuittaiyó, Rohingya koum de dóngco ói zaiboi. Rohingya koum de dóngco ói zaiboi. Edin ekká dak fúnilam de, mura mazé bóle, mura bái añári aiyér de, théng báñgi giyói de, maiyafua heddúr tiri aiccé. Há? Báiyain ókkol, ar hodin goríbim? Há? Koum engiri dóngco gorí félodde óile, dec azad óileyo hókumot kiloi goríbo báiyain ókkol, endilla ze tal zuittaiyó tuáñra. Zedún naki nizor koum hozún cámil óiye, beggún Bormar ejent ókkol, dalal ókkol. Hotá buijjó né? 2012-ot, 2012-ot zedún naki buloidde moóic anér, beggún Bormar ejent ókkol, Bormar Mok, há? Bursaroiya honnúa Mok, baade asé anér de hone Moge, zedún moóic Lal Ussani ói giyói, te báiyain ókkol, aitto lobbot zodi goródde óile añárar laine anor, 95 zon Bormar zalemor átot di félor, ar fañs zon maincé de asé, 500 maiyafuain de asé, óde óde golaiyó de, tará cúndor gorí 2 3 dinor, 4 dinor bútore. Etará sair zone tiribung goillé mottor maa bafor hañsé, ó añár zerfua foóñiccé bóle, en hoói de asé, otará kúci ói de asé, aró 1000 zon aibólla toiyar ói zorgói. Mogor uán bafi no sodde, 100 mazé fañs zone no foóñsedde, aró 95 zon de Bormar zalemor átot de, oinno maincór átor mazé bage cíkar gorí féler. Añár zerfuare de ar zone cíkar gorér félla, yián no báfodde ó maa baf ókkol, bái boinain ókkol. Onora buzí faron no zani. Iínor gujjali óiye de Bormar zalem hókumot. Rohingya koumoré dóngco gorá badde, nizor gaar foicá bañdí ar gorá badde, íba óiye de honnúa Bormar zalem hókumot. Yián buzí fara foittó Rohingya koumottú. Tó acá gorí onora beggúne baade asé añárattú bou lailé, bou zeddúrot asé heddúrot zaiyum boi, no aní faillé behétor óibo. Tó háli ekkán hóbor fúnilam de, baade asé Malaysiat aní baade asé ainto giyé maiyafua dóra hái giyé. Fua cóo dóra hái giyé, fuawá 2 bosór baade neillé maiyafuawá aitto lobbot táki giyé. Há? Endilla eggúa ken zindigi báiyain ókkol, endilla ken ezzonolla ezzonolla, endilla ken muhábbot, duccúni, aró duccúni asé né, yíattú duccúni gorá foribó né? Há? Nizor zerfualla zodi nizor bafe zodi nizor maye zodi ettór duccúni gorédde óile, há? Ar no goríbo de honnúa bái. Razare raijje no kula, maa bafore fuijjainni no kula, endilla ekkán hotá hoil. Te yiánor sombonde kessú añárar báiyaindóre kessú hotábattára hoiyúm. Ki hotá buli hoilé báiyain ókkol, Bormar mazé 135 zat koum asé, añárar loi cóñte 136 zat koum asé. 135 zat koum asé de iíne beggúne, beggúne de asé átiyar handót loiyé. Onorá só, sókara só, onorá 135 zat Borma óite, Mok óite, baade asé Kicceng óite, Ciyang óite, beggúne 135 zate de asé átiyar handót loiyé. Aijja Ruáingga koume átiyar handót lorar bóle Ruáingga koumor bútottu koum hozur neeli aró Ruáinggare de asé hala fati táker. Yián beci buzibálla dorhar. Aijja zodi Arkanor zobinor mazé zodi 135 zate zodi átiyar dóri faijje de óile, Bormar zale hókumotolla fait goredde óile, taráttu odhikar asé, taráttu nationality asé. Tará zodi átiyar dóri faijje de óile, aijja 70 bosór bóle añáráre zodi baijje baijje aró, aijja debela hañsat foóñsai félai de. Yiánot zodi átiyar dóri de, átiyar dóijje de kessú bái ende nizor thénge nize, nize tíyai aró de asé. Bormar zale hókumottú hók loibálla hoi de asé tíyai de yiánor mazé. Kessú activist ókkole zodi aijja zodi yá ibáre zodi hala fati táke de óile, taráttu aró begairot, taráttu aró becorom ar asé né? Há? Aijja añárar bái ende untú yó doriya, untú yó far, zaibálla honó mikká rasta no fai. Aijja 70 bosór mula zulum goitte goitte, zulumore bordac gorí no fari duniyaire duniyair doroza baijjaiye. Aijja 70 bosór mula duniyaiye beggúne zane. Aijja Ruáingga koume Arkanor zobinor mazé Ruáingga koumottú jihad foroz óiye de yián de asé. Suluru duniyaiye hóbor zane. Aijja Ruáinggar activist ókkole zodi hóbor no zane de óile, aró sármettú bana foribó héen hoó de óile, banaiya fare zodi kuwot ola no goré de óile, tará ki akéri zomanar nobir ummotor bútore asé náki nái? Yián onorá alem ulama ókkol asó, tuáñra faisala goríba. Há? Jihad hoó de yián ki zinis de? Añáráre hókottú marum goijjé, añárar zaga zobin loi félaiye, añárar maa boinoré rape goijjé, añáráre nationality-ttú marum goijjé, añáráre hók, añáráre ze koumor dórmo, hé koumottú dórmo asé, añáráre dórmo goittó no der. Aijja héndilla zobinor mazé hozun añárar bái ende átiyar dóijje de yiánor mazé, añárar zodi kessú activist ókkol alat de, tará zodi añáráre zodi hala fati táke de óile, tará de ki akéri zomanar nobir ummot náki no? Há? Yián añárattú buzí fara foribó. Huzur Pak sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina foóñsi zaiyaré foóñsce mottor de asé Allaye jihad goittó foroz gorí diyé. Hé tarikor mazé Huzur Pak sallallahu alaihi wasallame sahaba keram ókkolore dawot hondilla diyé? Há? Sahabi ókkolore aiyó, baito gai Kuranor Allaye jihad foroz gorí diyé. Há? Huzur Pak sallallahu Kuranor át diyé, giya sahaba keram ókkole Kuranor át diyé. Há? Yar sahaba keram ókkole át diyé. Yar Huzur Pak sallallahu alaihi wasallam át diyé, yar ottu Jibril alaihissalam át diyé, yar ottu Allaye hoó de añí yó tuáñrar fúañti así. Eén ekkán hamoré zodi aijja tuáñra hala fati táko de óile tuáñra ki añárar activist náki añárar zalem? Yián onoráttu duniyair Ruáingga koum háilla gasó, hóittolla gasó, beggúnottú buzí fara foribó. Aijja zodi 135 zate zodi átiyar dóijje de óile, tará zodi terrorist no bone de óile, koumor bútore koum hozun neeli aró zodi Ruáingga koumoré terrorist hoó de óile, beizzoti goré de óile, há? Yián añára tuáñrattú gom gorí buzí fara foribó. Tarár video óite, tarár clip óite, tarár loi zodi biyadala óite, tarár loi zodi aurot boirok óite, tarár hafi óite, ín lom añárattú bon gorí fela foribó. Hotá buijjó né? Kiyólla? Tará Ruáingga zati no. Ruáingga zatir bútore tará nái. Ruáingga zatittú ehón gorá forer ki, añára gorír ki? Yiánot zodi ettefak ettehad no de óile, tará Ruáingga zati no. Tará Ruáingga zati no. Hókkani Robbani ziín niki Ruáingga zati asé, iínottú gorá forer ki, añára ehón gorír ki? Há? Aijja 70 bosór mula añáráre maitté maitté debela hañsat foóñsai félaiye, aijja foijjonto añárar bái ende nizor thénge nize tíyai aró Bormar zalem hókumotoré Marar de mora cíkka. Yíanottú rukíbolla saádde, ítara ki Bormar ejen náki Bormar dalal? Yían Rohingya koumottú buzí faribólla dorhar. Hétolla hoitó saidde báiyain ókkol, honottót honó koum, añáráttu ehón gorá forer ki, añára gorír ki? Yíanor mazé aiyaró, añáráttu ettefak, ettehátor mazé óiyaró, añáráttu monzile moksusot foóñsi faron sa. Allar nobir zobanat accíl munafek, ehóno táibo, sármeyó táibo. Hotá buijjó né? Bormar mazé 135 zat koum asé dé, zodi beggúne zodi átiyar dóri faijjé dóri Ruáingga koume nodórer dóile, Ruáingga koumor dóilla bekuf ar asé né? Ruáingga koumor dóilla bekuf ar asé né? Aijja Arkanor zobinor mazé añárar bafdada óite, afdada óite beggúne táiye, idde uggúa koum añára, Ruáingga koum. Aijja Bormar mazé, Arkanor mazé Samma asé, Murung asé, Hindu asé, honikiyóre zonosaid nogorér, Ruáingga koumoré kiyá zonosaid gorér? Ruáingga koum akéri zomanar nobir ummot dé, étolla kolmaré thikai raké dé, étolla Bormar zalem hókumot añáráre zonosaid gorér dé, yíanor mazé zodi añára alem óite, moulovi, mastor óite, injiniyar óite, forfesar óite, añára zodi ettefak, ettehád ói zodi fua diya forer dé íte fua nodi, bái diya forer dé íte bái nodi, añára zodi aró muhálifi gorí dóile, añára ki akéri zomanar nobir ummot óiyum náki noóiyum? Yíanor mazé añáráttu buzí faron sa. Te acá gorír báiyain ókkol, ettefak, ettehád ói aró duniya yíanottú Ruáingga zati zedún náki asé, beggúnoré iman edde amolor sáte, iman edde amol banai aró jihad fi sabilillah goré, estekamot táki aró dase ham goríbolla bóli Allaye beggúnoré toufik nosib gorouk. Amin, jazakumullah khair. Beaddobi óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.